Hello, is everyone enjoying the picnic so far? Perfect. 皆さん、ツリーフルのピクニック楽しんでますか？ So this is our founder, Mr. Kikugawa, and he will be giving his speech now. ここにいるのが弊社の創業者の菊川です。それでは菊川社長、どうぞ。Hello, everyone. Yeah, what a lovely day today. It's a very treeful day too. And yeah, thank you very much for joining us at the Treeful Treehouse Spring Picnic event. 皆さん、こんにちは。ツリーフルツリーハウス春のピクニックイベントにご参加いただき、誠にありがとうございます。I'm Satoru Kikugawa, the founder of Treeful Treehouse, and I'm now 57 years old. Today, I would like to share with you three things. First, the story of how Treeful Treehouse came to be. Second, the design concept behind Treeful. And finally, our future plans for Treeful. ツリーフルツリーハウス創業者の菊川悟57歳です。本日は3つのことをお伝えしたいと思います。1つ目はツリーハウスが誕生するまでのストーリー。2つ目はツリーフルのデザインコンセプト。そして最後にツリーフルの今後の計画についてです。First, this is the story of Treeful. In 1971, when I was 6 years old, I read a picture book called I Want a Big Tree. Yeah, this is it. The book was about a boy who didn't have any big trees in his garden, so he imagined a big tree in his garden and started to build a treehouse on that tree. After he built the treehouse in his mind, he made some pancakes and ate them with his little sister. The story ends with him and his father planting a small tree in the garden, hoping he could build a real treehouse one day. When I read this book, I was very excited and tried to make one on the tree of my parents' second house in the mountain resort of Karuizawa, Nagano Prefecture. And of course, I was not good enough to build one, but building a treehouse became one of my goals on my to-do lists. まず、ツリーフルの話です。1971年、私が6歳の時、大きな木が欲しいという絵本を読みました。その絵本は、庭に大きな木がない男の子が庭に大きな木を想像して、その木の上でツリーハウスを作り始めるという内容でした。そして、いつか本物のツリーハウスを建てられるようにと、お父さんと一緒に庭に小さな木を植えるところで物語は終わります。この本を読んだとき、私はとてもワクワクして、長野県軽井沢にある実家の別荘にある木にツリーハウスを作ろうとしました。もちろん失敗しましたが、ツリーハウスを作ることは私の目標の一つとなりました。And I tried again at the age of 14 and failed once more. 14歳の時、再チャレンジして失敗しました。And in 2006, at the age of 41, I visited Borneo Island in Malaysia, where wild orangutans live. From the windows of the airplane, I was shocked to see that the primeval forest had been cut down and replaced with palm coconut oil plantations. 2006年、41歳の時、野生のオランウータンが生息するマレーシアのボルネオ島を訪れました。飛行機の窓から見ると、原始林が伐採されて、パームヤシ畑に変わっていたことに衝撃を受けました。I thought that the diversity of creatures would be reduced and global warming would accelerate. From the landlord's financial point of view, cutting down trees and selling them can bring in temporary revenue, and palm coconut tree plantation can provide sustainable revenue. I was lucky enough to see wild orangutans, and an idea came to my mind. If I could make a tree house resort in this region, people would come and stay here to meet wild orangutan from the tree houses. The landlord could make revenue without cutting down the forest. 私はそこで生き物の多様性が失われ、地球温暖化が加速すると思いました。地主の経済的な観点からすると、木を伐採して売れば一時的な収入になり、パームヤシ油は持続的な収入になるそうです。
幸運にも野生のオランウータンを見ることができて、あるアイディアが浮かびました。この地域にツリーハウスリゾートを作れば、ツリーハウスに泊まってオランウータンに会いに来ることができるのではないか。そして大家さんは森を伐採することなく収益を上げることができるというアイデアです。In 2013, at the age of 48, I attended my daughter's graduation ceremony at the University of Miami. And on the way back to Tokyo, we visited a treehouse resort in Costa Rica together. I was really excited to stay in a tree house, and I decided to take action to pursue my dream. 2013年、43歳の時に娘のマイアミ大学の卒業式に出席しました。その帰り道、一緒にコスタリカのツリーハウスリゾートに宿泊しました。ツリーハウスに泊まれるなんてとワクワクして夢を追いかけるために行動を起こすことに決しました。In 2014, at the age of 49, I purchased this land and started to build my own treehouse. 2014年、49歳の時にこの土地を購入し、自分のツリーハウスを作り始めました。My background was in the IT industry, and my major in university was economics, so I had no background in architecture. I bought a big camping car to stay here, and its electric generator provided us with electricity to use electrical tools like circular saw. I asked my friend in Tokyo to help me, but he was real estate appraiser, not an architect or carpenter. I had to read all the instruction manuals to learn how to use new tools. I didn't even know how to use a ruler guide for a circular saw, what level was. It wasn't until a year later that I learned about a laser marking machine. The first wood deck I made is around there, the wood deck. 私は IT 業界出身で、大学の専攻は経済学でしたので、建築の知識はありませんでした。ここに泊まるために大きなキャンピングカーを買い、その発電機で電気を供給してもらい、丸ノコなどの電気工具を使うことができました。東京の友人に頼んだのですが、彼は不動産鑑定士で、大工でも建築家でもありません。新しい道具の使い方を覚えるために取扱説明書を全部一から読まなければなりませんでした。丸ノコの定規の使い方も水平器の意味も知りませんでした。レーザー積み出し機の存在を知ったのはそれから1年後のことでした。初めて作ったウッドデッキがあの辺りです。デッキの下の方にある三角形のトライアングルウッドデッキ underneath the wood deck. So the deck became quite diagonal. In the beginning, I spent 4 days in Okinawa and the rest of the month in Tokyo, checking YouTube videos how to use electric tools and steel wires or how to make a wooden spiral staircase. I had to study physics again. デッキはかなり斜めになりました。最初の頃は沖縄に4日間、残りの1ヶ月は東京で電気工具やワイヤーの使い方、木の螺旋階段の作り方などを YouTube で勉強していました。また物理の勉強もしなければならなくなりました。And in 2015, at the age of 50, I started to build the spiral treehouse and completed in 2018. So it took me 3 years to complete. In 2020, at the age of 55, I found Treeful Corporation. And in August 2021, we finally started our hotel business. It took me nearly 8 years. 2015年、50歳の時にスパイラルツリーハウス、こちらのツリーハウスを作り始め、2018年に完成させました。2020年、55歳の時に株式会社ツリーフルを設立しました。2021年8月、ついにホテル事業がスタートしました。約8年最初からかかりました。Now I will tell you about the design concept behind Treeful. Our main concept is coexistence with nature, and our design concept is to erase the borderlines between human-dominated and wild nature-dominated spaces.
では、ツリーフルのデザインコンセプトについてお話しします。私たちのメインコンセプトは自然との共存であり、人間が支配する空間と野生の自然が支配する空間の境界線をなくすことをデザインコンセプトとしています。And to achieve this, I have set some rules. The first and the most important rule is that we build real tree houses. It means that all weights of the tree house are supported by a living tree without any poles supporting it from the ground. As you can see in the spiral tree house, everything is hung from above. So that's why this is suspended. Okay. Therefore, the architectural process is completely different from that of regular buildings, which are built from the ground up. そのためにいくつかのルールを設けました。まず、最も重要なルールは本物のツリーハウスを作るということです。つまり、地面から柱を立てずに生きている木で家の重さをすべて支えるということです。スパイラルツリーハウスでは、すべて上からワイヤーで吊るされているのがお分かりいただけると思います。そのため、地上から建てる一般的な建築物とは、建築のプロセスが全く異なります。So the roof is hanged by wire, and the pole of the treehouse is hanged by the roof, and the floor is hung by the pole, and this staircase is hung by floor. So it's from top side to down side. なので、この屋根を上からワイヤーで吊って、で、屋根から柱で床を吊って、床からこの螺旋階段を上から吊っているので、100% この木に支えることができています。So yeah, I think the tree house is carbon negative. So let's say that tree house includes a living tree, meaning that tree house leaves will absorb CO2. So it's really carbon negative. そう、生きてる木がこの家の中に含まれているということは、生きてる木が CO2 を吸収して酸素を出すので、100% のカーボンネガティブということができる建物になります。The second rule is that buildings' floors should be at least 120 centimeters or 4 feet above the ground, so animals, insects, plants, and microorganisms can get sunlight and rain to live or pass through underneath the building. 2つ目のルールは、建物の床が地面から120センチ以上高さがあることで、動物や昆虫、植物、微生物が日光や雨を浴びて建物の下で生活したり、通過したり、動物たちが通っていく空間が確保できることです。The third rule is that bridges, catwalks, and treehouse floors that are less than 120 centimeters 4 feet high should not be fully covered. The reason why they are designed in slit design, which thin woods are placed with space between them, is to allow rain and sunlight to go through for the creatures living underneath. 3つ目のルールは、高さ120センチ以上の以下の橋や以上の橋や、あと空中回廊、ツリーハウスの床を完全に覆ってはいけないということです。例えば薄い木材を間隔を空けて配置したスリット状のデザインになっているのは、下に住む生き物のために雨や日光を通すためです。The fourth rule is that there should be a terrace that serves as both human and wild nature space. For example, take a look at the party tree deck. There is no border between nature and people, so you can feel the coexistence with nature. Additionally, you can touch the tree trunk inside our treehouse. 4つ目のルールは、人間と野生の自然空間を兼ねたテラスがあるということです。例えば、パーティーツリーデッキを見てください。自然と人との境目がなく、自然との共存を感じることができます。さらに、ツリーハウスの中では木の幹に触れることができます。And now, let me tell you our future plans for Treeful. As I mentioned earlier, in 2006, when I traveled with my family to the island of Borneo in Malaysia to see wild orangutans, I was deeply shocked by the sight of business
that transformed primeval forest into palm fields. それではツリーフルの今後の展開についてお話しさせていただきます。先ほどもお話ししたように2006年に家族でマレーシアのボルネオ島に野生のオランウータンを見に行き、原生林をパームヤシ畑に変えるビジネスの姿に深い衝撃を受けました。I realized that the rainforest would eventually disappear, global warming would be accelerated, and the ecosystem would collapse. I thought that by creating a treehouse resort using the forest, we can protect forest and create jobs. いずれ熱帯雨林がなくなり、地球温暖化が加速し、生態系が崩れていくのだと実感しました。森を利用したツリーハウスリゾートを作ることで、森を守り、雇用を生み出すことができるのではないかと考えました。Therefore, last month I went to Cambodia. Illegal logging continues there due to poverty. So my next plan is to expand Treeful to other Southeast Asian countries such as Cambodia, where Treeful can help save the tropical rainforest and create more jobs. I was able to talk with the government of Cambodia, and they are excited for us to help to develop our Treeful plants there. We also plan to expand to maybe India, South America, or Africa in the future. そこで先月、カンボジアに行きました。そこでは貧困のために違法な伐採が続いています。そこで私の次の計画は、カンボジアなど他の東南アジアの国々にツリーフルを展開し、ツリーフルが熱帯雨林の保護と雇用の創出に貢献できるようにすることです。カンボジアの政府と先月話をすることができましたが、彼らは私たちがそこでツリーフルの計画を展開することをとても楽しみにしてくれています。また今後はインドや南米、アフリカにも展開していく予定です。Yeah, that is the end of my story. Thank you very much. 以上で私の話は終わりです。どうもありがとうございました。質問